Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыдз дыккаг тур уагъд ӕрцӕудзӕн стӕм майы. Рынчынтӕн бынаты квалификацион ӕххуыс нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты дохтыр-реаниматологтӕ. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Дыккаг скъолайы уагъд ӕрцыд спортивон хъаз «Зарница». Нӕ республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисмӕ не мбӕстӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы азы майы президентон ӕвзӕрстыты дыккаг турмӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ӕвзӕрстытӕ кӕй хъуамӕ уыдаиккой дуныстӕм апрелы, фӕлӕ республикӕйы уӕлдӕр тӕрхондон растыл нӕ банымадта Централон ӕвзарӕн къамисы уынаффӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон хаст ӕрцыдысты ӕстӕм маймӕ. В связи с тем, что Верховным судом Республики Южная Осетия была отменена дата голосования, которая была назначена Центральной избирательной комиссией на 28 апреля, вчера состоялось заседание Центральной избирательной комиссии, где большинством голосов была назначена новая дата голосования, намеченная на 8 мая в воскресный день. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия сейчас уже готовится к новой дате выборов, и все процедурные моменты, которые есть, они будут соблюдены. И, значит, 8 мая, в воскресный день, состоятся выборы президента Республики Южная Осетия. В связи с тем, что Центральная избирательная комиссия уже отпечатала в типографии бюллетени для голосования, нам придется заново заказывать бюллетени в типографии, чтобы дата голосования была заменена на избирательные бюллетени. Президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын. Ацы историон цаумӕ дӕр не мбӕстӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Йӕ ауадзыны фӕдыл ныртӕккӕ цы куыст цӕуы ӕмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Нӕ республикӕйы ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты дыууӕ ахсджиаг политикон цауы президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын. Ацы цау сывзӕрд рагӕй ӕмӕ историон фадатӕй нӕ адӕм хъуамӕ спайда кӕной, афтӕ нымайы философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста. Республикӕйы куыст цӕуы референдум ауадзынмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд хъӕппӕрисон къорд, кӕцыйы сконды сты республикӕйы ныры ӕмӕ раздӕры президенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕмбырд цӕуынц къухфыстытӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бадӕттыны нысанӕн. Сегодня, хотя и с опозданием, но мы вот объявлением этого референдума, пусть даже перед самыми выборами, но все-таки догоняем ход истории. Поэтому я убежден, что референдум обязательно состоится в любом случае, какой бы ни был исход голосования во втором туре. Я убежден в том, что огромнейшее большинство народа проголосует, конечно же, за вхождение в состав России, потому что это, во-первых, восстановление исторической справедливости. И очень надеюсь на то, что судьба наша тем самым решится на многие поколения вперед. Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый равдыста рӕстӕг йӕхӕдӕг, нымайы Дзугаты Къоста. Фыццаджыдӕр Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн. Если говорить о текущих наших интересах, то это, безусловно, закрывает проблему безопасности нашей республики. Разумеется, есть целый ряд других позиций, по которым мы видим очевидные преимущества такого решения начиная просто с социальных программ российских. Это, конечно, и совершенно другой уровень образовательных программ. Философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста нымайы, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ хъуамӕ бацӕуа куыд хицӕн субъект, афтӕ. Уымӕй дарддӕр уый фӕстӕ стыр куыст бакӕнын хъӕуы историон рӕстдзинад сфидар кӕнын, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Алани баиу кӕныны фӕдыл. Это требование законодательства. То есть мы войдем туда как Республика Южная Осетия. И уже находясь в составе России, надо, конечно, будет уже непосредственно тогда заняться вот этой проблемой воссоединения. И я не думаю, кстати, что это будет быстрый процесс. Он, скорее всего, займет 5, а может быть и 10 лет. То есть это должен быть очень вот именно продуманный план, дорожная карта Кяхонычеви. Это, конечно, поэтапное, продуманное, хорошо спланированное, взаимовыгодное воссоединение Северной Осетии в один национально-государственный субъект в составе России. Амӕй размӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, референдум хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа президентон ӕвзӕрстыты хӕдфӕстӕ. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Абон райсомӕй президент Бибылты Анатолий Республикон бирӕпрофилон медицинон центры анализтӕ радта, йӕ туджы бар кӕмӕн нӕй, ахӕм наркотикон буарадтӕ ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Медицинон анализтӕ куыд фенын кодтой, афтӕмӕй Бибылты Анатолийы туджы наркотикон буарадтӕ нӕ рабӕрӕг. Ну что, к сожалению, мы Алана Эдуардовича не увидели. Сдал все анализы. Чист, как говорят. И я думаю, что Алан Эдуардович все равно придет и проверит, предоставит справки. Анализты хатдзӕгтӕ райсыны фӕстӕ рабӕрӕг, уыдон лӕвӕрд цы бон ӕрцыдысты, уыцы нымӕц раст фыст кӕй не рцыд. Наркологион клиникӕйы дохтыр Гуӕты Валентинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ документ дӕттыны рӕстӕджы ӕруагъдӕуыд механикон рӕдыд. Сегодня 26 апреля, 8 часов 05 минут к нам приехал президент, которого мы освидетельствовали на предмет обнаружения наркотических веществ. Мы провели экспертизу. В конце я написала акт. Сверху написала дату 26 апреля 2022 года. Дальше повторяется эта дата, где я допустила механическую ошибку. И написала вместо 26 22 04 22 год. Это была моя ошибка, механическая ошибка. Я готова подтвердить ее. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕрмагонд бадзырды фӕлгӕтты нӕ бӕстӕмӕ кусынмӕ ӕрцыдысты дохтыр-реаниматологтӕ. Уыдон бынӕттон специалисттимӕ иумӕ хос кӕндзысты нӕ республикӕйы рынчынтӕн. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, уыдонӕн бынаты кӕй цӕудзӕн квалификацион ӕххуыс. Нӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры абон кусын райдыдтой сывӕллӕтты анестезиолог-реаниматолог, неонатологийы фадыджы специалист Алексей Пережогин ӕмӕ йӕ ӕмкъай хистӕр кары адӕмы анестезиологи-реаниматологийы фадыджы уӕлдӕр категорийы дохтыр Ольга Пережогина. Уыдон ӕхсӕнхицауадон бадзырды фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ кусынмӕ ӕрцыдысты Новосибирскӕй. Основная задача входит это внедрение новых методик работы в области вышеозвученных направлений медицинских, вот, консультирование тяжелых пациентов. Приехала из Российской Федерации с целью оказать помощь местным специалистам, внедрить какие-то новые методики по профилю оказания помощи анестезиология и реаниматология взрослому населению. Специалистты арӕхстджын архайдмӕ нӕкӕсгӕ, низ арӕх фӕкарздӕр вӕййы ӕмӕ рынчынӕн йӕ уавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бӕрӕг февзӕрдӕр уа. Адӕймаг цыфӕнды низӕй ма тыхса, уӕддӕр ӕй фыццаджыдӕр мӕлӕтӕй реаниматолог фервӕзын кӕны, ӕмӕ уый фӕстӕ рынчынӕн хос кӕнынмӕ ӕрывналы дохтыр. Конечно, планов очень много, просто мы еще как не совсем ознакомились. Я думаю, что в рамках работы мы как бы разработаем более такой полный план проведения мастер-классов, проведения осмотра тяжелых пациентов, ну, помощи местным специалистам в работе. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ нӕ рынчындоны кусдзысты дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ бынӕттон медицинӕйы кусджытимӕ иумӕ хос кӕндзысты нӕ рынчынтӕн. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, Бететы Али, Мырсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр куыст цӕуы Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ хъӕуты цӕрджытӕ цы куырдиӕттӕ бадӕттой, уыдон скъуыддзаг кӕнынмӕ. Цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ сӕм бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕной, уымӕн ӕмӕ иу мӕгуырау боныгъӕдты тыхстысты. Ныр фӕндӕгтыл калынц хуыр ӕмӕ сӕм раст кӕнынц. Ацы бонты фӕндагаразджытӕ кусынц Хъорнисы хъӕуы Плиты ӕмӕ Тегкаты сыхты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныныл. Гыццыл сыхтӕ баззайын байдайынц. Ферох фембӕлӕн ӕркастӕй баззайын Хӕвдонӕй райдыдтам, мӕнӕ ерын кӕм стӕм, иу Тегкаты сых. Отсипка кӕнӕм хорӕй. Ӕвӕццӕгӕн 2 бонмӕ фӕуджыстӕм. Афтӕ ма баззади Хъорнисы, Плиты сыхы, уым дӕр сӕм нӕ уыди фӕндаг. Сын аразӕм сӕ фӕндаг ерынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр 2 бонмӕ фӕудженис. Уым тынг бӕзджын слой калд цӕуы. Ӕмӕ уалӕй погрузчикӕй хӕссӕм, грейдерджы не рӕхсы. Цалынмӕ фӕуӕм иуылдӕр, уӕдмӕ. Мӕ грейдер дӕр осӕвджын, мӕ каток дӕр оотджыстӕм, сӕмӕй ӕрнӕм ӕмӕ фӕфидардӕр фӕндаг. Тегкаты сыхы иу ӕвзонг бинонтӕ самадтой цӕрӕн хӕдзар, фӕлӕ сӕм рӕстмӕ фӕндаг кӕй нӕ уыд, уый сын ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ бахатыдысты районы администрацимӕ ӕмӕ сӕ проблемӕ иуварс ӕрцӕудзӕн. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады директор Цхуырбаты Вильям банысан кодта, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ацы 2 боны. Проселочный фӕндӕгтӕ алы аз дӕр ремонт кӕнын хъӕуы, уый алчидӕр зоны. Зымӕджы фӕстӕ сӕ ныййам кодта фӕмбойдӕн, сӕ алы хатт дӕр фӕхъӕмбойдӕй ремонт кӕнын. Фӕлӕ сӕмӕй тынг ма фехӕла, уый тыххӕй сӕ бӕзджын слой ныккалдзыстӕм адонмӕ, хъуамӕ фӕлӕуу. Фӕллаг чъесиагӕй хонын, сӕм ма иу сыхмӕ ис ахӕм фӕндаг. Масте, ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ Зӕдбадӕны дӕр ис ахӕм нма хуаркалддӕр кӕм нӕ уыди, ахӕм фӕндӕгтӕ. Джиум дӕр, уыдон дӕр стыр протежерност не сты, фӕлӕ сӕ аразын хъӕуы, тыхсын адӕммӕ, сӕ аразын хъӕуы уыдон дӕр. Уыдон дӕр ӕнӕс фӕндӕгтӕ куы фӕмӕд, уырдӕм ахиздзысты. Фӕндаг кӕдӕм нӕй, уым вадат бынатыл нымад цӕуы. Раздӕр ноджы мӕгуыраудӕр уыди, фӕлӕ ибонты дӕр сӕ хъус ӕрдардтой, мӕнӕ та абон дӕр архайд кусын чар. Афтӕ зӕрдӕ рухсӕй афтӕ ӕмӕ сын арфӕ кӕнын, арфӕгонд ут иууылдӕр. Афтӕ ма ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ фӕнд кӕнынц Хъорнисы хъӕумӕ цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уый асфальтмӕ бацӕттӕ кӕныны куыстытӕм рывналын дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Пайдайы ӕрвитдзысты сӕ сӕрибар рӕстӕг. Гуфтайы хъӕуы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн спортивон хъазӕн фӕзуат. Нырмӕ сывӕллӕттӕн фадат нӕ уыд ӕмбӕлон уавӕрты спортӕй архайынӕн ӕмӕ-иу тыхстысты. Ныр фарсты скъуыддзаг ӕрцыд ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Рӕхджы Гуфты астӕуккаг скъолайы кӕрты арӕзт ӕрцӕудзӕн спортивон хъазӕн фӕзуат. Ныридӕгӕн уымӕн ӕлхӕд ӕрцыд ифтонгад ӕмӕ районы коммуналон службӕтӕ цӕттӕ кӕнынц фӕзуат арӕзт цы бынат ӕрцӕудзӕн, уый. Погодные условия сейчас нам позволили работать, и в течение 10 дней, я думаю, все работы будут завершены. Вместе согласовали с дирекцией школы, и тот объем, который нам озвучили, мы заказали и полностью доставлены. Гуфты астӕуккаг скъолайы бындурыл архайы сабидон дӕр ӕмӕ дзы ис 14 хъомылгӕнинаджы. Нырмӕ хъазынӕн ӕмӕ спортӕй архайынӕн сывӕллӕттӕн нӕ уыд сӕрмагонд бынат. Скъолайы къухдариуӕгад ацы проблемӕ 1 ӕмӕ 2 хатты нӕ раразмӕ кодта. Ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг скъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодта скъолайы директор Тереты Грейта. Наш садик более-менее популярный, потому что с удовольствием сюда приводят детей. Но так как у нас не было площадки детской, ну, несколько раз вопрос так ставился, как-то не получалось. И вот в прошлом году уже этот вопрос был окончательно решен. Вот сейчас начали уже устанавливать эту площадку. Она играет очень большую роль, потому что площадка сама как бы для детей не только место развлечения, но и для физического развития. Там будут качели, там будут турники детские. Потом она устанавливается с той целью, чтобы и этой площадкой пользовались и школьники наши. Ага, площадка на Никона, на Ведимана на Никона растаю. Спортой заниматься дар канджеста. Ма тренировка да дар канджеста. Спортивон хъазӕн фӕзуаты сӕ бон архайын уыдзӕн хистӕр кары ахуырдзаутӕн дӕр. Ам дурниктӕ ӕмӕ иннӕ ифтонггӕрзтӕ сты ӕдас ӕмӕ сӕ регулировкӕ кӕндзысты сывӕллӕттӕн сӕ кармӕ гӕсгӕ. Ахӕм хъазӕн фӕзуатмӕ ацӕугӕ азы ӕвӕрд ӕрцыд Хуыдзейы астӕуккаг скъолайы кӕрты дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕйон стыр хӕсты истори хуыздӕр сахуыр кӕнын, уый нысанӕн дыккаг астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд хъазт «Зарница». Сывӕллӕттӕ ма дзуаппытӕ лӕвӕрдтой ацы темӕйыл нысаниуӕгджын бонты фӕдыл фарстытӕн дӕр. Сывӕллӕтты ӕфсӕддон цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты дыккаг гвардион скъолайы спортивон ӕфсӕддон-патриотон хъазт Зарница райдыдта рӕнхъон рацыдӕй. Цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгты ӕртӕ командӕйы сӕрмагонд нысаниуӕджы цӕргӕстӕ ӕмӕ патриоттӕ ерыс кодтой спорты хицӕн хуызты. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты хӕстон архайдтыты фӕцӕфӕвджытӕн фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны ӕмӕ тагъддӕр фердӕхты хуызты. Эти игры включают в себя и силовые, и на быстроту, на меткость, на сообразительность. Но для меня всегда в этих соревнованиях основным является строевая подготовка, потому что дисциплина коллектива определяется тем, как коллектив поработает. Детки у нас всегда и шустрые, и быстрые, и бывают там во всех отношениях талантливые, но строевая подготовка – это работа коллектива, и для меня это самое главное. Если им это удается, значит, коллектив состоялся. Дыккӕгӕм скъолайы ӕфсӕддон-спортивон-патриотон хъазт Зарница ссис традицион ӕмӕ ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы Стыр Уӕлахизы боны размӕ. Ацы хатт дӕр та сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты истори зоныны хъуыддагмӕ. Сывӕллӕттӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой зындгонд хӕстон командирты хицӕн тохты, афтӕ ма нысаниуӕгджын бонты фӕдыл фарстытӕн. Военно-патриотическое воспитание для нас является таким приоритетным, потому что это вообще должно быть приоритетным вообще воспитание любых поколений, тем более наша школа носит имя Героя Советского Союза Кочева Константина Георгиевича. А четвертый класс – это первый раз. Я считаю, что в этом году мы новую традицию несем, потому что начальная школа – это очень активное и очень искреннее звено. И вы сами видели, с каким энтузиазмом мы в это включились. И для того, чтобы в будущем получалось хорошо, ковать кадры нужно с детства. Сывӕллӕтты архайдӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Хъӕзтыты иумиаг хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста командӕ «Патриоттӕ». Четкъоты Регина, Тедеты Роза, Гуыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доны стӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 4, ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын 5, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.